Ata non het jong Chamare Pachma along Somir Bhuyan pu amonit aphan Diphu police atum nangcheklo, kangnangchek athe ke lapu helo, alangli ahem asor, alangliphan case pilo, amat alangliphan bengchoklo. Sita laso alam aphuthak nelitum kaningjeji pu ke lapu helo, alangli Somir Bhuyan pu amonit Dimapur kedo ahut ke Notmul Hok pusi amen chekrong, sita Diphu angdeng ke Somir Bhuyan pusi kechekrong. La-anchot ta kalilang, alangli Aadhaar card ta pakni use detlo, lapen voter ID ta pakni use detlo. Ipak amen along ke amen kedo Notmul Bhuyan, ako isi apak voter ID along amen kedo ke Somir Bhuyan. Jo lason dui nombori amonit ladak journalist pu chekrongsi, pherangke pu chekrongsi Karbi Anglong vanglo, sita alangli kechoklem kechokche ajoine Diphu police atum ta nep nanglo lapen hu jail along bengchenglo non. Lasi laso amonit aphan nohok portal non electronic channel noi, print media noi, lahai along keponpedeji aphan nelitum pherangke ahin pen kadokave pherangke atum aphan choningri lo. La anparta kali, Karbi Anglong anparta kali, Assam along kedo print media portal channel along anta alangliphan keponpedeji aphansi nelitum pachinilo, athe alangli anti national akamsi keklemlo, athe Aadhaar card ta pakni use detlo, voter card, voter ID ta pakni use detlo, lasi nelitum Diphu Press Club ahin pen alangliphan condemn iklo, lapen alanglitum aphan, alangliphan madu ta kecherapdundedetji aphan choningri iklo.